Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Just this week, we hear you had a private meeting with the Vice President, and this meeting actually follows the visit that he had last week. Could you just shed more light on the issues that were discussed? Well, the main issue that was discussed was how the project can be concluded so that the High Court Commercial Division can take occupation and also begin to use the facility. So today we were able to meet between the Department of Buildings and the different contractors, but also the subcontractors who are doing the different works, especially installation of different equipment and CCTV equipment, but also court recording equipment, as well as to ensure that the lifts are actually commissioned and they're working. So we're able to have all the different contractors and subcontractors in attendance. And I think the main issue that has come out is that whatever contractual challenges might have been in place insofar as the procurement and engagement of the subcontractors were concerned, they might arise because the procurement regime that was in place in 2009 when the contract was beginning is slightly different to what is obtaining now under the current public procurement regulations. So the direction was that the guidance we've received is that it's possible to pay the contractors so that they could conclude the work. And meantime, a special task force has been created. We shall be meeting on Tuesday to give the Honorable Vice President a report on Thursday as to when the office can be formally launched. So the direction I've been given is to ensure that that can be done within the month of February. And that is the mandate with which we are working. Maybe who is going to pay the contractor now? The contractor is going to be paid by the Malawi government. This is the Malawi government project. And I think the challenge was whether that payment should go through SR Nicholas as the main contractor, or as the procurement entity, we can pay directly to the different subcontractors. And the direction has been given that it should be possible to pay the subcontractors because of the circumstances in which the contracts were entered into. In this case, how much are we talking about? We're talking about different sums of money, but I cannot commit to any sum of money now because, as you are aware, they may be subject to revision because of devaluation. And those are some of the issues that our task force must look into to ensure that whatever funds are required, then the Ministry of Finance, who are already on notice, will be able to provide the resources. So I cannot discuss the contract sums because those are the matters that must be finalized between the parties. Maybe can you give a picture on the number of cases that have stored since the commercial court stopped functioning? The commercial court at this stage, as we're speaking, just the Blantyre registry alone would have not less than 1.2 thousand cases on its docket. Those are both recently registered cases, but also cases that have been carried over. So all those matters are not able to proceed. We have 3 working judges in the commercial division, Blantyre division currently. We are all available to do our work, but currently we have no access to court space to be able to perform our functions. Tikafuna Mungu atifotokozera machitidwe kuti Anali Ndi Mkumano ndi wachipereka mtsogoleri wa dziko lino. Mkumano ukutsatira kuyendera kumene anayendera sabata yatha nkhani yokhudza nyumba imene ikufunika kuti muzigwirira mu ntchito. Tikufuna tidziwe kuti mwakambirana zotani ndipo kupita kutsogolo mfundo zimene mwagwirizana ndi ziti. Chachikulu chomwe tagwirizana nchonena kuti ma contract amene amapangidwa awawa pamene anthu amayamba ntchito iyi mu 2010 2009 pamene amapezeka ma contractor ndi ma subcontractor, malamulo a procurement ama service ngati amenewa analosiyana ndi malamulo amene alipo pa public procurement act ya masiku ano. Ndiye chachikulu chomwe tatsogolezedwa kamene ataunikiridwa nchonena kuti ma subcontractor onse angathe kulipidwa, ndipo task force yakhazikitsidwa ndi cholinga chokuti ikaonetsetse kuti ndalama zofunika zilipidwe ndi zingati, ndipo Vice President atsimikiza kuti ngati boma ndokonzeka kuonetsa kuti ndalama zomwe zikufunika zilipidwe. Cholinga chawo nchonena kuti mwezi wa mawa usathe nyumba imeneyi akota asanalowemo. Ndiye cholinga chathu nchoonetsetsa kuti ma subcontractor onse anena kuti iwo atalipidwa angathe kugwira ntchito yawo masiku otani. Pali ena akufunika apange install CCTV equipment, pali ena akufunika apange install court recording equipment, pali ena angofunika amalizitse ntchito ziwiri zitatu zokhudzana ndi pa reception. Onsewo anena kuti iwo watalipidwa ndalama zawo. Amene akufuna nthawi yambiri ndi amene anaona kuti mwina angafune 3 weeks for equipment ina
ndiyofunika kuti achite kuyitanitsa kunja, koma onse akuoneka kuti ntchito yangathe kugwira in less than 3 weeks kapena mwezi umodzi. Ndiye vice president aonera kuti tionetsetse kuti ngati pali zofunika ndalama iliyonse atifotokozere kuti ndalama yofunika ndi ingati, anthu alipidwe, ndipo ntchito iyithe kuti mwezi wa mawa ukamata ife ngati commercial division tikhale ndi malo ogwirira ntchito. Mwene ngati division unakhudzidwa bwanji ndi mwana kusagwira ntchito kwa malo amene? Kusagwira ntchito kwa malo amene ukatanthauza kuti pali milandu yambiri yosachepera mwina mafailo 1200 amene ife ngati commercial court tili nawo, amene anthu okuti akufuna milandu yawo iyende sitingathe kuwathandiza. Ife ngati majaji tipo majaji atatu pakali pano commercial division ku Blantyre, tonse ndi okonzeka kugwira ntchito, koma tilibe maofesi, tilibe makoti. Munthu court sumagwira ntchito wekha, umafunika kukhala ndi court reporter, umafunika kukhala ndi court clerk, umakhala ndi ma research assistant, ndi anthu onsewo ndofunika kuti mukhale malo amodzi. Ndiye kuti ngati anthu simutha kukomana malo amodzi ndizosatheka kuti ntchito igwirike. Ndiye kuti ifeyo tili nchiyembekezo kuti ntchito ikatheka tikhala ndi mwayi okapitiriza kutumikira Malawi. Munakamba za task force, muna muli magulu mongati? Task force imene kuli magulu anayi, kuli at Department of Buildings, kuli Ministry of Finance, kuli aku Ministry of Justice, Solicitor General, komanso ife ya ku judiciary. Ndameta pasidwa ntchito yoti tionetsetse kuti mavuto onse amene tinali nawo tathana nawo, chifukwa kuti nkhani yake nchomuna kuti imavuta kuti kodi talipira bwanji ma contractor. Ndeta uzidwa kuti nzotheka kukalipira, ndiyo tifuna ngodziwa kuti kodi zifunika ndalama zingati, ndipo iwowo tikalipira agwira ntchito masiku angati. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.